Tinggal lu ngomong aja ntar asal maghrib dah lu nangkring sana kayak perkutut. Lu bakal dikasih mobil, laki lu kayak apa yang lu minta dikasih, rumah sama Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ayo, Jeng. Ngelaba, bukan Adikku, Apa? Nanti kau akan kujodohkan. Jodoh sama siapa? Ya pokoknya lu diem-diem aja dah, asik dah. Gini. Gini apa? Ya pokoknya nanti ada calon mempelai laki-laki akan duduk di sebelah situ, lu sebelah kiri. Gua ogah, gua duduk. Mengapa lu mau ngapain? Gua ogah. Lu berani nggak, Bro? Enggak. Hah? Nggak berani ketawa. Nggak, bener gue nanya nih, pokoknya perkawinan itu biasa aja. Lu Perkawinan tetap tuh kayak gimana sih? Gua kagak tahu. Hah? Ya, ya pertama duduk berdua begini. Terus selanjutnya ya terserah Anda. Nggak, ya pokoknya lu sekolah tetap sekolah gitu. Gua kagak mau, gua pokoknya maunya sekolah, nggak mau kawin gua. Emang ngapa? Nggak Kan mau. kawin mah urusannya sono. Kalau sekolah kan belah sini. Sebelah sini mana? Orang-orang di zaman sekarang ini suka cari kesibukan. Udah kerja ini, kerja itu buat sampingan. Lu juga nggak apa-apa cari kesibukan. Sekolah ini, kawinan belah sana. Kawin bukan sebelah sana, kawin sebelah sini. Iya, nanti malam pertama biasa-biasa aja. Oh, nggak mau. Malam pertama kagak mau. Enggak. Malam pertama. Kayak gimana malam pertama? Hah? Malam pertama kayak gimana? Kayak gimana malam pertama? Ya kayak malam kedua. Ah! Malam pertama itu kayak malam kedua. Malam kedua itu kayak malam ketiga. Malam ketiga, jadi lu jangan takut. Di situ kata orang tua bilang ada istilah malam-malam berikutnya bisa karena biasa. Jadi biasain aja, ntar juga lama-lama biasa. Tuh. Bang, ayah tuh masih mau sekolah. Terus Iya. gimana kalau teman-teman ayah datang? Itu siapa tuh loh? Suami gue. Ih, malu. Jangan diakuin. Mending kalau suami gue ganteng, kalau suami gue jelek gimana? Laki-laki mah jelek nomor 7. Ntar gue kagak bisa mejeng lagi, Bang. Lu nanti bakalan dikasih KPR BTN. Ah, BTN nggak mau, gue mau Pondok Indah. Ya gampang, nanti rumah lu di huk, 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 huk. Ya. Terus lu ntar dikasih mobil. Gue nggak mau rumah di hook, gue maunya apartemen. Apartemen gampang, genteng masih kosong. Tinggal lu ngomong aja ntar asal maghrib dah lu nangkring sana kayak perkutut. Lu bakal dikasih mobil, laki lu kayak apa yang lu minta dikasih, rumah sama isinya dikasih. Gue gak peduli, gue pokoknya gue masih mau sekolah. Ntar gue gak lucu dong, ntar gue sekolah ternyata gue bunting kan gak lucu, Bang. Ya jangan gitu duluan. Kan lu bisa ntar aling-alingin buku gitu. Bisa ditanya sama temen lu, Ririn itu siapa? Jangan bilang suami lu. Siapa? Bilang aja. Pembakat gue? Jangan, kepala sekolah yang baru gitu. Kepala sekolah baru, perasaan gue belum pernah ketemu kepala sekolahan yang baru deh. Iya, sekolahannya baru, kepala sekolahnya baru. Daripada lu bilang kepalanya baru, sekolahnya baru, beda. Gitu, nggak enak. Pokoknya gue kagak mau. Mau? Enggak, nggak mau. Gue punya utang. Aduh, masa gue sih? Kalau lu kagak mau. Tapi gue mau. Lu kagak mau berarti lu bunuh abang lu. Gue bukan nggak bunuh abang. Abang baik sama adinya bukan berarti menjerumuskan. Gue pengen lu hidup senang, punya suami kaya, punya rumah gede. Tapi mah kalau misalnya bukan dasar suka sama suka, cinta sama cinta. Lama-lama suka bisa. Kalau udah keseringan suka-suka nggak suka, biar lu buang muka terus kecapean, akhirnya balik suka juga dah. Pokoknya gue gak mau. Lagi pulang kan belum pernah ketemu. Hah? Belum pernah ketemu. Ya gampang, pokoknya malu gue udah bilang bisa karena biasa. Bisa-bisain aja lama-lama biasa. Gitu yang penting mah. Ah, udah lah. Ah, gak mau. Nih, tuh. Tuh utusannya udah datang nih. Ya ampun, Ma. Selamat Mati sore. gua, Saya Ma. dari mempelai pria. Tuh kan. Ah, lu lihat dong. Itu utusan aja make dasi, palanya licin. Licinan mana? Licinan mana sama batu es? Iya gampang dah pokoknya licinin. Salaman dulu, Pak. Iya, besan. Oh, besan. Iya. Saya walinya dari mempelai pria. Oh iya. Saya juga walinya dari kota. Bagaimana, Pak? Saya walinya dari kota. Maksudnya bagaimana, Pak? Bapak dari kota, Walinya dari kota. Nggak tentu dia juga sekolah walinya dari kelas. Ya, saya walinya, silakan duduk situ. Oh, iya. Sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini. Ya, kenalin dulu. Jangan takut-takut. Mak lu masih muda, masih terlalu hijau. Oh iya. Ayah nggak hijau, ayah masih putih. Ya gampang tuh, lama-lama bisa kuning, bisa hitam ah. Saya juga awalnya juga waktu pertama-tama menikah gitu ya hijau, tapi lama-lama jadi hijau-hijau kental gitu ya. Iya. Nah, ini mohon maaf. Jadi kelihatan sikapnya masih canggung. Oh, iya. Belum biasa, kalau situ kan udah 4 kali naik gini ya saya. Ya. Kadang-kadang bapak bercanda gitu. Bapak pengusaha ya? Saya kebetulan ya pengusaha. Iya, biasanya istri satu tapi kan mampirannya banyak kan. Nggak enak ya. Saya percaya kalau saya lihat bisnisnya kan gede-gede terus. Kalau masalah itu ya jangan disebarin ke ya tahu sendiri lah. Saya paham ya. Takut dengan itu ya yang undang-undang nomor 10 itu ya. Ambil. Saya paham. Bapak silakan duduk, Pak. Silakan duduk, Pak. Mohon maaf kalau agak cemberut terus. Kalau saya biasanya mungkin maksud Anda gitu yang tadi ada 5 nggak kelihatan itu maksudnya will ya? Apa itu? Itu wanita intim lainnya maksudnya gitu. Atau mungkin saya juga punya will. Hah? Warga Indonesia lainnya saya juga punya. Oh, iya. Cengengesan asem ah. Silakan. Iya. Silakan. Maaf kalau misalnya nanti ya kita baru ngasih ini, mungkin nanti Ya, saya percaya. Saya percaya. Senyum dong, enak itu asem. Cantik juga. Senyum aja. Bilang aja gitu, Ma, ayah mau banget jadi pengantin Jawa gitu aja. Bilang aja, ayo. Ayo gue jadi pengantin Jawa. Ya, kalau pengantin Singapura kagak ada pengantin sono. Susah. Kemarin juga waktu saya yang kawin yang ketiga kalinya juga begitu. Aye ogah jadi pengantin Jawa. Emang bener saya mau orang Sunda. Gak mungkin jadi pengantin Jawa. Bang, ini ada walinya aja kayak begini, apa lagi mempelai prianya? Aduh. Walinya kayak gini, mempelai prianya kayak gono. Jadi lu jangan takut-takut, senyum adalah ibadah. Jadi lu banyak pikiran, pikiran lu jelek ya senyum aja. Walinya aja banyak bininya, apalagi mempelai pria itu yang gue tanya. Bini sih nggak jadi masalah, yang penting anak jangan ada gitu. Bapak, pakai dasi, pakai jas masih liciknya nggak kelihatan juga. Ya gampang, sabar aja, sabar. Pokoknya ntar juga keluar dari kamar udah siap. Ah, ini mempelai berdiri. Waduh, sama besan kasar banget. Wow. Sonoan. Atut. Ini besan harus sopan, cengenges ada kayak senyum-senyum gitu, smile. Punya utang sama saya. Pak. Ya, Kri, ini sonoan dong. Hei. Jack. Apa? Lu biar gue punya utang sama lu jangan sampai kelihatan. Dia masih hijau, pelan-pelan dong. Oke. Onon. Aa mau duduk ini. Onon dong. Aa duduk ini. Onon. Apa yuk liatin aja. Ya, maaf, lu pengantin doyong lu bawa. Maaf. Ini bukannya doyong, dia ini baru. Baru mau naik pelaminan aja dengkulnya udah gemeter begini. Enggak, ini baru benar. Baru yang keempat, jangan takut. Jangan bilang-bilang nanti ceweknya dengar, bilang aja. Belum pernah. Oh, iya. Bang, apa sih bisik-bisik? Woi, tamunya pada kemana?